Kuyo, Palwa. kinsay mo mama? Palwa. Kinsay mo papa? Palwa. Unsay mo gikaon? Palwa. Moadto kag Toledo, unsay mo sakyan? Palwa. Sakay palwa. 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 Mag-birthday ka unsay ihawon? Palwa. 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 Murag sayo no? Nakatro na. Palwa. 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 Imong ilong murag? Palwa. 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 Ako ngipon murag? Palwa. Hoy, murag sayon ra no kay maingon ra magagpalwa. Palwa ra mi tubag. Paminaw ninyo sayon ra pero lisod kay ni nga dula. Hurot lagi ni way mabilin ani. Nawa. Palwa. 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 Paula. Palwa. Ala. Paula daw, Paula. Paula. Wala ka na. Palwa. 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 Auto mo dua, auto mo. Dali, balik. Upat na lang. Dali, dali. Palwa. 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 Paulo. Paula. Lagi. Ayaw sundo ka to ha. Kinalan, palwa rin may tubag ha. Okay, ready? Paulo. Paulo. O, duha na lang. Lisod lagi, gingnan ka mo. Dali. Ano, kay duha naman lang nabilin. Okay, ang mechanics ano yung naduha lang nabilin. Pinaagi ang daw gani. Pinaagi sa madaog. Pinaagi sumbagay. Sumbagay lang mo doon. Kinalan, dili masipyat ha. Palwa. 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 Paula. Paula. Lagi. Atong palakpakan ang nakadaog sa Palwa game. Yehe, aber. Ikaw yung nakadaog. Abanti. Atras mo ka, yung nagabanti. Okay, atong palakpakan ang nakadaog sa Palwa game.